កសាងឯករាជ្យភាពម្ចាស់ការលើវាសនាខ្លួនឯងអាកសាងឯករាជ្យផងកសាងភាពជាម្ចាស់ការផងហើយធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យយើងមានឯករាជ្យហើយម្ចាស់ការលើវាសនាខ្លួនឯងហ្នឹងថានរណាក៏ដោយដែលធ្វើការប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវបានយើងហៅថាមានម្ចាស់ការបើសិនជាយើងធ្វើការរបស់យើងហើយมันអាចទទួលខុសត្រូវលើការងាររបស់យើងបានទេអត់មានសមត្ថភាពធ្វើការងារហ្នឹងបានល្អទេបំពេញការងារនឹងអត់បានចប់ចុងចប់ដើមបានល្អបានត្រឹមត្រូវមានប្រសិទ្ធភាពនិងមានសិទ្ធផលទេនឹងមានន័យថាយើងអត់ទាន់មានម្ចាស់ការលើការងាររបស់យើងទេហើយមួយទៀតពាក្យថាវាសនាពាក្យថាវាសនានេះគឺសិតតែជាការដែលយើងមានផែនការជាមុនមានសុបិនមានក្តីស្រមៃមានផែនការយុទ្ធសាស្ត្រធ្វើសកម្មភាពបានយើងអាចទទួលបាននៅជោគវាសនាណាមួយខ្ញុំសូមលើកឧទាហរណ៍នៅសេដ្ឋី3រូបដែលល្បីណាប៉ុន្តែម្នាក់បានស្លាប់ទៅហើយហើយ2នាក់ក៏កំពុងតែនៅរស់និងល្បីមែនទែនទី1គឺលោក Steve Jobs អ្នកដែលបង្កើត Apple អ្នកស្ថាបនិក iPhone ដែលល្បីពេញពិភពលោកមិនចេះសាបសោះសូម្បីតែលោកបានចែកឋានទៅហើយ8ឆ្នាំទៅហើយក៏ប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនកាន់តែខ្លាំងជាងមុនទៅទៀតការពិតបើសិនជាយើងនិយាយពាក្យសំណាងលោក Steve Jobs នេះគឺជាក្មេងម្នាក់ដែលកើតមកអត់មានសំណាងទេដោយសារតែឪពុកនិងម្ដាយគាត់មានកូនដោយលួចលាក់ម្ដាយខាងស្រីហ្នឹងគឺមិនទទួលស្គាល់ទេហើយឲ្យយកកូននឹងចេញម្ដាយហ្នឹងចិត្តមិនដាច់នឹកឃើញថាទុកកូនហ្នឹងដើម្បីថាកើតមកយកទៅឲ្យគេហើយនៅពេលដែលកើត Steve Jobs មកយកទៅឲ្យគេហ្នឹងគឺថាម្ដាយហ្នឹងត្រូវដាក់លក្ខខណ្ឌដាក់លក្ខខណ្ឌថាបើសិនជាយកកូនពីខ្ញុំត្រូវឲ្យកូនខ្ញុំហ្នឹងរៀនដល់មហាវិទ្យាល័យហើយអ្នកដែលទទួលកូនហ្នឹងយល់ព្រមប៉ុន្តែដល់ពេលកើតមកចៃដន្យកូនប្រុសអ្នកដែលចង់បានកូននឹងអត់ចង់បានកូនប្រុសចង់បានកូនស្រីអញ្ចឹងទៅចប់កើតមកក្ហមងៀលត្រូវគេច្រានចោលគេអត់យកអត់យកក៏ម្ដាយនឹងយកទៅឲ្យឪពុកចិញ្ចឹមរបស់ Steve Jobs ការពិតឪពុកចិញ្ចឹមគឺជាកម្មករទេហើយម្ដាយនឹងការពិតខកបំណងមែនទេពីព្រោះការពិតចង់ឲ្យកូននឹងទៅវិជ្ជាបណ្ឌិតដើម្បីឲ្យបានរៀនដល់មហាវិទ្យាល័យប៉ុន្តែដល់ពេលវិជ្ជាបណ្ឌិតថាគេអត់យកកូនប្រុសគេយកកូនស្រីវិញអញ្ចឹងក៏ត្រូវទៅយកទៅស្រាប់តែចៃដន្យក៏ឲ្យទៅកម្មករធ្វើការងារខាងបច្ចេកទេសខាងមេកានិកឪពុក Steve Jobs នឹងបានសន្យាថាទោះបីជាខ្ញុំធ្វើជាកម្មករក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងខំបីចិញ្ចឹមបីបាច់ Steve Jobs នឹងឲ្យបានរៀនរហូតដល់មហាវិទ្យាល័យហើយគាត់ពិតជាធ្វើបានមែនក៏ប៉ុន្តែ Steve Jobs ខ្លួនឯងពេលដែលចូលបានរៀនមហាវិទ្យាល័យក៏ជក់ជាមួយនឹងការស្រាវជ្រាវនឹងអភិវឌ្ឍកុំព្យូទ័រទៅឲ្យតម្លៃទៅលើការស្រាវជ្រាវនឹងអភិវឌ្ឍកុំព្យូទ័រនឹងជាងក៏មិនជ្រើសរើសរៀនតឲ្យចប់មហាវិទ្យាល័យនោះទេអញ្ចឹងបានថាយើងមើលនៅកន្លែងនេះគឺមានន័យថាការដែល Steve Jobs កើតមកជាកូនដែលឥតខាន់ស្លាអ្នកសន្យាថាទទួលយកបែរទៅជាបដិសេធមិនបានធ្វើកូនធัวរបស់វិជ្ជបណ្ឌិតបែរទៅជាធ្វើកូនធัวរបស់កម្មករមេកានិកនេះគឺជាសំណាងក៏ប៉ុន្តែពេលដែល Steve Jobs រៀនដល់មហាវិទ្យាល័យហើយ Steve Jobs សម្រេចចិត្តមិនបន្តរៀនមហាវិទ្យាល័យហើយ Steve Jobs បែរទៅជាជ្រើសរើសយកការស្រាវជ្រាវខាងការអភិវឌ្ឍកុំព្យូទ័រហើយនឹងទូរស័ព្ទនេះគឺជាវាសនាមិនមែនជាសំណាងរបស់គាត់ទេគឺជាវាសនាដែលបានគាត់បានជ្រើសរើសកំណត់ដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងហើយបានការពិតពាក្យខ្មែរយើងតែងតែនិយាយជាទូទៅថាចរិតគឺជាវាសនាចរិតបែបណាវាសនាបែបនោះអញ្ចឹងការពិតចរិតរបស់ Steve Jobs គឺមានន័យថាពេលនោះគាត់ស្រឡាញ់ការស្រាវជ្រាវប៉ុន្តែគាត់មិនស្រឡាញ់ការសិក្សាទៅខ្ពស់ទេនឹងហើយគាត់ថាបើសិនជាគាត់មិនបានឈប់រៀនទេប្រហែលជាពិភពលោកនេះគ្មានកុំព្យូទ័រទំនើបនិងទូរស័ព្ទទំនើបប្រើនោះទេដោយសារតែគាត់ឈប់រៀនហើយគាត់ទៅស្រាវជ្រាវធ្វើកុំព្យូទ័រនិងទូរស័ព្ទទៅពិភពលោកនេះទទួលបានកុំព្យូទ័រ laptop យ៉ាងស្អាតទំនើបហើយនិងទូរស័ព្ទទំនើបនេះទី1ពាក់ព័ន្ធនឹង Steve Jobs ទី2ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង Jeff Bezos Jeff Bezos ក៏កំសត់ដែរឪពុកជាជនជាតិគុយបាទេក៏មានវាសនាមិនល្អដែរកំសត់ដែរក៏ប៉ុន្តែរៀនពូកែ Jeff Bezos ដែលមហាសេដ្ឋី Amazon នេះគឺថាសំណាងដែលកើតមកនេះក៏អត់បានចំកូនអ្នកមានអីទេគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រហើយគាត់គឺជាយុវជនម្នាក់ដែលរៀនហើយបានចំណាត់ថ្នាក់ល្អបំផុតនៅក្នុងជំនាញផ្នែកខាងកុំព្យូទ័រហើយគាត់ចូលធ្វើការខាងកុំព្យូទ័រគាត់លេចធ្លោមែនទែនរហូតដល់គាត់មានគំនិតមកបង្កើត e-commerce ពាណិជ្ជកម្មអនឡាញហើយក៏ក្លាយទៅជាក្រុមហ៊ុនពាណិជ្ជកម្មអនឡាញដែលធំជាងគេបំផុតនៅក្នុងលោកដូច្នេះបើសិនជាយើងមើលទៅ Jeff Bezos ក៏ពិតកើតមកអត់សំណាងទេបាទក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែការខិតខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្ររបស់គាត់ការខិតខំប្រឹងប្រែងអភិវឌ្ឍខ្លួនរបស់គាត់ការខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការរកស៊ីរបស់គាត់គាត់បានក្លាយទៅជាមហាសេដ្ឋីលំដាប់លេខ1នៅក្នុងពិភពលោកបាទហើយវាសនាដែលគាត់ទទួលបាននេះគឺជាគាត់អ្នកសម្រេចដោយខ្លួនឯងខ្ញុំសូមលើកឧទាហរណ៍មួយទៀតគឺ Elon Musk បាទ Elon Musk ក៏ពិតគាត់ចេញពីប្រទេសអាហ្វ្រិកខាងត្បូងគាត់ជាកូម៉ាដែលកើតនៅក្នុងប្រទេសអាហ្វ្រិកខាងត្បូងគ្រួសារគាត់គឺមានការលំបាកហើយឪពុកម្ដាយលែងលះគ្នាគាត់បានព្យាយាមរកច្រកមករៀននៅប្រទេសកាណាដានៅពេលដែលរៀនបាននៅប្រទេសកាណាដាក៏បានប្រពន្ធបានអីនៅប្រទេសកាណាដាប៉ុន្តែនៅតែស្វះស្វែងរកមកចូលដល់សហរដ្ឋអាមេរិកហើយចុងក្រោយមកក៏បានទៅចូលទិញហ៊ុននៅក្រុមហ៊ុន Tesla ហើយក្រោយមកក៏ទិញដាច់ហើយធ្វើជា CEO របស់ក្រុមហ៊ុន Tesla មកដល់បច្ចុប្បន្នក៏ក្លាយជាអ្នកមានលំដាប់ទី2ឬក៏ពេលខ្លះទី1ផងនៅក្នុងពិភពលោកអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមើលទៅលើសំណាង
Elon Musk cả máu ăn miên sầm nang đôi khi mình tụt tới thế và cứ quạt cầm sọt quạt lồng ba quạt treo chấm nạ sọc pi cả lái mũi tới cả lái mũi cứ thay lồng ba bên tận địa maintain có vận tải Elon Musk bán khai tới chia mà ha sẽ thấy đại phần lật rốt yon akisani và lập bay trên cây bóng phốt nó không lố hay miên trọc sầm bát sầm ba na hay khi mà cái thằng Vietna đại quạt ban nick cứ thay quạt cứ chia nhẹ chơi rước quạt chia nhẹ cầm nọc lâu đó đói khuôn ai bịa thả ai kia mà chắc cá hay nắng sầm lại chụp Vietna khuôn ai hay ở chỗ bát thác có dương miền cao phong trở lõm rồi viên biệt thật sầm nắng nâng Việt Nam đại số ta hay là với trăm bảy tàu ca ai cứ đi chắc ca lư Việt Nam luôn ai trăm bảy tàu ca ai cứ đi tới ai trăm bảy miền mà chắc ca tới ai và trăm bảy từ tour khó tàu lư Việt Nam luôn ai tới nhóm xóm lư biệt tại mùi mặt rồi ai thay chỉ tham mùi cọp biệt mùi mặt mấy cứ biệt tha lùng bạc lùng bạc vì pro bớt xin chỉ dương ở miền ai cứ đi mình ai cứ đi dương mình mà chắc ca dương mình ai từ tour khó tàu lư Việt Nam luôn ai bán cứ biệt mùi mặt cứ lùng bạc lùng ba tiền khuôn anh phong lùng ba tiền nẹt đầu tây phong dương ưu thì ho tha bờ sen chỉ dương chỉnh trăm cồn dương nâu ta tam mưa thay mưa ca khó trâu tăng bị tô cho đồ hốt đó thông à dụ nẹt khá đo xam sắp xe sắp năm hơi nâu ta à lơ là nghi là ngơ mình đăng ấy và đói mình ban dương mưa mà dương khuôn anh có lùng ba ok và đói ở ban à kia nẹt chỉnh trăm bay bách thay đã xa dương chỉ là nạp chia ba dương có lùng ba trâu tam mưa thay dương là hốt quát à dụ mà phê chiêng quát mưa thay dương cao tịch mình là hốt đo quát à dụ học sắp chiêng quát nâu mưa thay dương nâu bên là dương à dụ sai sắp hơi ấy tiết nhé ta lùng ba còn nà chân dương trâu ca ai kỳ đi vì pro bờ sân chỉ dương mình miên ai kỳ đi ấy tê à luôn dương có bờ ba nẹt mưa thay nẹt à nạp chia ba là bỏ dương có bờ ba mùi tiệt rương mọc bọc bật lực Obama thay dương châu thôi ca nó cầm hôn bọc cờ lật chỉ trop bọc cờ lật chỉ bầm nón bọc cờ lật chỉ trop cứ chỉ bọc cờ lật này ai cười mà chả cả có vấn đề bọc cờ lật chỉ bầm nón cứ bọc cờ lật này mình ai cười mình mà chả cả thôi ca lẹ lẹ lùng lùng là lẹ là lọ không miên cho bà lọ hơi nè kha tàu ban kia mình chụp pi cái lái mũi tàu cái lái mũi tiếp mình chụp pi cái lái tàu mũi tàu cái lái mũi tiếp hơi ai chơi rắc nâng ọt prom phạt đồ thì ọt prom phạt đồ thì nâu tay là lệ là lọ mà tôi hình dây dạng là cọ sẽ đập là lệ là lọ li lơ là nghi là ngơ nè hay chết tao to tao cả lai mui tao cả lai mui tao hay bật ca cv bật bắt đầu rụp nâng mưa tao là o nè bật đại đại tao mưa rụp là o sợ phi cua xong bật đầu pin ăn vật ca nghi bệnh tên cứ ắt ca mà ắt ca ắt tự tu ắt miên ca tự tu phật tử ắt phi diêm ắt khom thưa liền lẽ đó là pin chẳng vì ắt miên mà chắc ca nhưng mưa pin là dương ắt mà chắc ca bịa mà mặt tại thì đấy lùm bạ luôn anh có bà rô ca nghi thưa bờ miên bộ phun cồn bờ bạ châm bộ phun cồn bờ sân chỉ rob an mất hẹ bị bạ không ca rob an kì bộ dương cả lô với mình đòi kì miên pe khắc kì trăng kích dương cái tiết bộ kì đang thay dương với trâu mà xiết ta chụp kì nó phe chớn miên là phân kì chui ổ cả nghiệt phơ phân kì xây lưỡi kì sòng ni sòng nu mục ở kia không mất cứ bị lồng bạ hay dương dương từ sông kì chân xua lấy bộ bạ hay xua lại kì này ao dương kì này chui dương bộ bạ chân cao na dương ót mà chắc cá cứ lồng bạ ta cao na tại dương ót mà chắc cá ọt ai kì dương mình ai từ tuôn khóc trâu lơ viết na khuôn ai ở ban là ọt trâm trâu nó ban thì nhóm cái nào nhóm xong mình chạy thì tiện thảo viết na miên viết na có nâng viết na là ọt chân miên này thật tu bây nẹ cho mình giết dạng na cả đôi nẹ còn đâu ta miên viết na này có phần tay viết na phô hợp viết na có phần tay bật thân chỉ nẹ thôi cá miên ai kì rì thiệp là ọt miên mà chắc cá ca từ tuôn khóc trâu phố nô nẹ nâng miên viết na là ọt miên tê khá dân hào thảo viết na tờ chắc tờ chọn à na cốt tờ chắc tờ chọn viết na ổn đông ổn đồng nít cư chia chúng nói đại sầm khẩn đối chứ này tẹt tô mũi nâng sầm nua tì pì đại xua thà cho phơi đôi mà đánh bán mà nô ai ai kề bán mà nô ai mà chắc cả bán mà nô ai tụ tụ học trâu lưu việt nga luôn ai bán thà ta phơi đôi mà đánh đầm bay áo dương miền ai kề riết miền mà chắc cả hơi nâng tụ tụ học trâu lưu việt nga luôn ai bán khi ông sống chun bịa bay mặt khi ông tham mà nô dương đầm bay ai kề riết mà chắc cả hơi miền việt nga không có bán cứ mà nô trâu phơi rương bay hay rương bay đấy cứ so thành bay so tí mũi cứ bẻ bòn chỉ mùi nâng sốc cập hiếp bố bịa thà sốc cập hiếp này cứ sầm khăn nà bố ca nà tè mà nông miên sốc cập hiếp lõ miên này thà mà nông mần trâm tè miên sốc cập hiếp lâu cai lõ tê mà nông miên sốc cập hiếp lâu chật lõ nâng này mà nông miên à rom lõ mà nông miên sật tệ lõ mà nông miên bà nha viên vị mà nông miên sma ra đây sọc là chân xôn bóng phá ổn cú mên tên bị ca thay ra thà sốc cập hiếp sầm khăn nà hai ca bất nâng khăn nông chỉ bất rồi bỏ dương ní bởi thân chỉ sốc cập hiệp dương là o dương ai ruo ban là dụ chiêm bà rồi bởi thân chỉ sốc cập hiệp dương mình là o dương ruo ban trâm ta ha học sắp chăn năm chất sắp chăn năm nâng cư dương ruo giang lủng bạ ruo chìm mũi nâng chùm ngư rót sắp chăn năm tụm om ta sập cặp bên trái bởi thân chỉ dương miên sốc cập hiệp là o dương ai ruo ban giang dụ ní bẹ pon chìm mũi nâng chùm nói tim mũi tim pí bẹ pon chìm mũi nâng rương số bát cập hiệp khi ông xong tha đầm bay ao bây giờ mình là bao dương nẹt châu rùm bom phaôn đài miên bom non trong thơ mạch ở khuôn ai kỳ riêng mà chắc cả nâng miên Việt Nam là ổ xôm kết bị rương sổ vật tập hiệp. Sổ vật tập hiệp
សវត្ថិភាពតាំងពីការបើកបរត្រូវគោរពច្បាប់ចរាចរណ៍សវត្ថិភាពជៀវាងការសេពគ្រឿងញៀនសវត្ថិភាពជៀវាងការសេពគ្រឿងស្រវឹងឲ្យស្រវឹងហួសហេតុផឹកស៊ីត្រូវកំណត់3ទី1កំណត់អាកប្បកិរិយាទី2កំណត់ស្រាហើយនិងទី3កំណត់ពេលវេលាហើយការពិតទើបតែផលិតឃ្លីបនឹងដែរដើម្បីចូលរួមពីរឿងសវត្ថិភាពនេះយើងមានសវត្ថិភាពមានន័យថា យើងមានឱកាសផ្ដល់សុវត្ថិភាពឲ្យក្រុមគ្រួសារយើងផ្ដល់សេចក្តីសុខឲ្យក្រុមគ្រួសាររបស់យើងយើងមានសុវត្ថិភាពយើងធ្វើការទៅក្រុមហ៊ុនយើងធ្វើការបានពេញដៃពេញជើងល្អយើងធ្វើការបានលើសម៉ោងណាយើងធ្វើឲ្យលើសយើងធ្វើឲ្យហួសបានចំណុចចុងក្រោយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពាក្យថាសមត្ថភាពដូច្នេះរឿងមួយដែលសំខាន់គឺថាក្រៅពីមានសុខភាពល្អសុវត្ថិភាពល្អត្រូវយកអត់ទីនេះឲ្យបានមុនសិនបានយើងចាប់ដើមទៅ អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពជារឿងខ្លឹមសារមួយដ៏សំខាន់ជាពិសេសបានរំលេចនៅពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យគេហៅថាឯករាជ្យភាពឯករាជ្យភាពម្ចាស់ការនិងពាក្យវាសនានិងសំណាងហើយក៏បានលើកឧទាហរណ៍សម្រាប់ដូចជាលោកស្ទីវចប់លោកជេបេសុសហើយនិងអ៊ីឡុនម៉ាស់យកមកបង្ហាញយ៉ាងពិសដាហើយក្នុងនេះដែរខ្ញុំគិតថាអ្វីដែល ពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដ៏សំខាន់គឺលោកបានព្យាយាមឆ្លើយតើហេតុអ្វីចាំបាច់ត្រូវតែមានភាពឯករាជ្យនិងមានភាពម្ចាស់ការលើវាសនាខ្លួនឯងគឺអាចថាដើម្បីជំនះនឹងពាក្យលំបាកឬក៏ភាពលំបាកបើយើងមិនមានទេគឺយើងនឹងមានលំបាកសម្រាប់មិនត្រឹមតែខ្លួនឯងគឺឈានទៅដល់អ្នកដទៃទៀតផងតែធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យយើងអាចមានភាពឯករាជ្យទៅបានគឺត្រូវតែមានសបីគឺភាពសុវត្ថិភាពនិងសមត្ថភាព អូនញ៉ាម៉ៅបាននិយាយថាសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូរដ្ឋានិងវាក្មុនខ្ញុំមានសំណួរមួយដែលចង់សួរលោកគ្រូតើមានដំណោះស្រាយបែបណាដើម្បីជួយកែតម្រូវឲ្យមនុស្សមានចិត្តមានអ្នកឆេវឆាវនិងរឹងរូសឲ្យคลายទៅជាមនុស្សល្អសម្រាប់សង្គមជាតិរបស់យើងអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួរដែលប្អូនញ៉ៃម៉ៅបានសួរមកកាន់លោកគ្រូរបស់យើង អញ្ចឹងអាចគិតថាវាជាសំណួរមួយដ៏សំខាន់ដែរដើម្បីយើងរួមគ្នាជួយមនុស្សជាតិរបស់យើងឲ្យក្លាយទៅជាមនុស្សល្អអញ្ចឹងតើធ្វើបែបណាមានវិធីដំណោះស្រាយបែបណាដើម្បីជួយមនុស្សដែលមានចិត្តមានអ្នកឆេវឆាវនិងរឹងរូសឲ្យក្លាយទៅជាមនុស្សល្អលោកគ្រូមួយណាចាប់ដើមមុន អូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូធឿនអញ្ជើញមុនខ្លីៗខ្លឹមៗបាទបាទ ពាក់ព័ន្ធតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យមនុស្សលះបង់នៅអស្មិស្មានអឺលះបង់នៅចិត្តមានះឆេវឆាវចេញបាទរឹងរូសចេញតាមការពិតការគិតយើងគឺជាផលនៃអ្វីដែលយើងបានគិតពេលដែលយើងគិតនៅរឿងដែលវិជ្ជមានយើងនឹងទទួលបានផលនៅវិជ្ជមានពេលដែលមនុស្សធ្វើអំពើដែលល្អគិតអ្វីដែលល្អនៅរឿងអ្វីដែលល្អ យកត្រាប់តាមអ្វីដែលល្អយកសេចក្តីល្អមកគ្រប់នឹងប្រតិបត្តិពេលនោះនឹងធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងលះបង់នូវអស្មិស្មានដូចបណ្ដាជគុណគូសុភាពប្រសងដឹកការរបស់ព្រះអង្គបានអប់រំបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនឹងផ្លូវចិត្តតើធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យវាចាក់នៅរឿងអកុសលទាំងឡាយដែលកើតឡើងបានតើយើងបានយកវីដេអូឬមួយក៏ YouTube ឬយកអ្វីដែលជាធម៌អាទៅតាមផ្លូវពុទ្ធវាទឬមួយក៏សង្ឃការនឹងយកទៅស្ដាប់ដែរទេបើស្កលណាយើងយកអ្វីដែលល្អយកមកដាក់ក្បែរខ្លួនពេលហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សល្អដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ជូនខាងដើមកាលណាយើងយកល្អមកដាក់ក្បែរខ្លួនយើងនឹងខ្លាយទៅជាល្អចូលចិត្តស្ដាប់អ្នកដែលមានជោគជ័យអ្នកដែលគេធ្វើអំពើល្អបាទគ្រប់សិល 5 ពុទ្ធសាសនាគ្រប់សិល 8នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាពេលដែលគាត់មានសេចក្តីល្អនឹងយក សេចក្តីល្អមកប្រតិបត្តិគឺអ្វីៗនឹងគឺលះបង់នៅអស្មិស្មានៈនឹងបានហើយអញ្ចឹងយើងគឺជាកតាលីករមុនគេសម្រាបចាប់យកសេចក្តីល្អបានអ្វីៗមានការប្រែប្រួលទៅបានបាទខ្ញុំចូលរួមនៅខ្លីបាទអរគុណជឿនចំពោះចម្លើយរបស់លោកគ្រូប្រាក់ទឿនលោកនាយកប្រាក់ទឿនថាសំខាន់គឺគំនិតរបស់យើងហើយមានន័យថាយើងចាប់ផ្ដើមចេញពីខ្លួនយើងត្រូវតែជាអ្នកដែលសាងប្រភពកសាងប្រភពឲ្យមនុស្ស ដែលវិលទៅរកភាពល្អឬក៏អវិញហើយយើងអាចនិយាយបានថាខ្លួនយើងគឺជាប្រភពដែលអាចចូលរួមជួយមនុស្សដែលមានគំនិតអស្មិស្មានៈរឹងរូសទាំងឡាយប៉ុន្តែដូចគ្នាដែរក៏ចាប់ផ្ដើមជួយទៅមនុស្សដែលមានអស្មិស្មានៈឬរឹងរូសនោះគឺគួរតែយល់ដឹងពីការសាបព្រោះនៃគំនិតរបស់ខ្លួនបើគំនិតរបស់ខ្លួនយ៉ាងម៉េចគឺអ្នកនឹងទទួលបានផលដូចគ្នាដែរចុះលោកគ្រូពឹងគឹមឆេងមានអីដែលអាចចូលរួមជួយដោះស្រាយបញ្ហាដែលមនុស្សមានគំនិតអស្មិស្
Chia tôi sẽ bảo khi mình đang tự chui kì bạc mạch tế. Rồi ác mê mình đến vì cao tạm phí không phụ mai màu. Chúng ta ảnh ấy vì miền màu tạm phí cầm nạt màu. Ủa tí hoa thả bê cái chắp đang cầm nạt ảnh dừng dây bí dèn đi cho. Ở phụ mặt đáy bê cái chắp đang cầm nạt ở phụ mặt đáy chút nữa mà ngay mà phê buôn máu lên phê buôn máu. Cho ạ con miền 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 ạt vì miền gen này nó nóng phù hợp với những đặc cách mong muốn ta cầm mờ ta là hồn anh ấy nhưng mà ai cài ba này dưới trong chui nè để miền là phép ta chê rừng rú á dưới trong chui trong bên trong cái mau bị cầm nợ vì mục thì ta cầm mờ vậy vẫn chết lo thì đòi dương mưa ta sẽ bỏ cái thá khi ta chê khi mình sẽ dạy thử cho từ hay à cứ khá dương dương nè tha cái mình nè nó cần phải bịa những thái kỳ mình nhau phân tâm bất kỳ mình nhé bởi thơ tam dương và khó hỏi đòi dương khơi kỳ thơ mình thơ tam dương như thái kỳ mình nhé anh không có dương dương tập bị chà nạ đây bởi chứ mình nhé mình đang thả nạ mình nhé chàng nạ đây chúng ta nhé để thái kỳ mình nhé ạc luôn ấy mình nhé chàng kỳ bộ kỳ thơ tam dương thái kỳ mình nhé bà đất khuôn anh bà đất bà chúng anh đi chồng mình đang thảo chùi về mấy chất bộ nhẹ xuống núi mình đang thảo mình đang thay nam mình nhẹ chàng nào đấy bộ chuồng cá với ai mình dây cho tới bên cái thay dương cùng tên tha hơi bệnh nhá đất năm kỳ bình bởi cái này cái thay khâu hơi bởi cái không chăn tiệm bao dương nhưng tôi sùng vui thả thương chồng cái này thay không bắt tới tạm kỳ anh không khi thăm bên nhẹ đất năm rì đôi trong xó ở tới hụt đi và ra chi không chúng bự dương sầm ra chết nhà nào hơi tôi nhẹ đầu tiên tham mình nhẹ cái đời vẫn sầm khánh nhưng tôi thưa ở chủ trì nuôi nhẹ để tham mình nhẹ bỏ dướng nhẹ để tham kỳ tham mình nhẹ nữa nhẹ để tham thứ chất ở mình nhẹ nữa thứ mấy ở mình tranh tranh lại tập hợp chủ trì nuôi chỉ phiêu chủ trì riêng mình nhẹ đời phải khóc đời chủ trì trong nay ní trong chạy trên dịp pí tì mùi dương chuông cái dương mưa tại sầm bỏ cái áo thả kia mình nhẹ ở xa tại khnhiêu được trong dân đừng dây tam rèn vía vía bị chặt cổ nát máu mai ở chuột này là hồ đó à con cả máu mục nhờ anh không có dương ai là mưa mục anh ấy đôi chìm sắp dây mình sẽ lắm rừng có ba lưng có ba mục này tao bắt đầu phải nghe thứ này thứ thì cả ốc rúng rồi bỏ ở cửa xả tí pí bị bẹp quan chìm mũi nắng à chết mình nhé đói chúng ta vào khẩu chúng ta vào từ quan nhẹ đó tí cái tham mình nhỉ để trong lựa hẹn phòng mình dù ca nhẹ tha kim mình nhé từ khuôn ấy mình nhẹ bình tề mình nhẹ bình tề đó kim thứ tư mình tám thứ kim mình thứ tám dướng thì tha kim mình nhẹ đừng có bảo là vấn đề nhẹ nốt nâng mặt bằng tới bờ sân chỉ dướng mình nhẹ hơi thua cái cá nó chụp chỉ giống như cài bàn tao biết tha mình nhẹ lên giống nhẹ để thay thay dương mình nhẹ đấy kỳ nâng về mình nhẹ vì duy trì tâm bình tâm màu trong này nick cho mình đăng thà ta ông rung mạnh tiếp bằng đăng bởi tham mình nhẹ hơi dương tư tế phi diếm vừa cái ca mình nhẹ nút ao chụp kỳ từ nơi tháp bàn ná có đôi tháp bàn ná nơi cua xa ná có đôi chữ cua xa này sụp bây giờ cua xa miệt cồn bay buồn nhẽ còn mình đôi khi tưởng ở đây trong ca ông rung dương tại mùi vì thế việc sầm khánh trong kết thà bờ ông gặp hiếp mùi đại miên phịa kỳ nhẹ đại là o chán trong cơn than nhẹ tay tuổi nốt đừng thừa tam chương tỷ ưu thế họ phu mùi đại miên sắt tân nhẹ phận hãy đòi dương ắt tập phận tầm nhẹ cái thai dị chuột đấy giống như chuột tam kỳ tử vua mà phu mới cái phận tỏ khnì đòi dương ắt phận cái thai chuột ông phịa mũi cái đời bởi miên kru đại là o chán hơi công bà rong ngay cao ấy kia nâng thừa hát bởi kia mình thừa tới kia nâng phát từ cái lãnh xế nhảy để cháy vì ọ giống trong bà rong bình tế nâng bê để ông gặp hiệp mũi đưa cả xà la riêng mũi lúc miên nhẹ đáy mình châu rung chơi đàn hả nó trong bị bạo bình tế bị bạo bình trong thác nhẹ đáy mình thừa bị phía chơi đàn chiếng ai thừa ở nhẹ nhẹ tách túi phía tách phía kì phía tách cứ ai ọ thực chất bỏ bóng lấy thừa được nhỉ vấn đề bớt sân chơi ông gặp hiệp mùi miên nhẹ chơi ra hơn thừa hơi trong sự khâm tha ngay cả cận đừng sầm lọc sầm lúa thừa tam nhẹ đè lõ hơi bà cận mình sầm lọc sầm lúa cận nơi tại atma ni dung tiết cận miên tại chất miền rừng từ tưng miền nhẹ tiết
ngày cuối cất anh pha chạy bị ông phiệp luôn để ông phiệp sinh ông quân đi cần là chia vị thị đó sao bảy hà tham đa được nhóm bạn phải chạy nên chuẩn bị chun tha dương mơ từ lớp nó hết poppy đại dương trâu cất tha hết ấy ban chia nông nông sự tháp ban mũi miên ở nâu từ miền luôn à với chuẩn miền to trường cả là thì mũi dương ai bình nết từ lớp tớ cả đặng nom bọc luôn dương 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 dạng mạch mày đặt nó vào nắng dương dạng mạch tao dương thứ ban perfect hơn rồi nào tao dương đặt nó ở cái ban là o hơn rồi nào miền đầm la phiệp miền áp phiệp bảo cách là o hơn rồi nào mà sân chỉ dương miền đầm la phiệp miền cái nạn đây dịp phiệp miền ở ở bồng co miền lặng cái nạn châu rúm miền này thà nắng mà sân chỉ miền nó sol tịch túi à nắng miền này thà và cọt dương cái lấy từ mơ từ lớp bậc quân mình bậc bậc quân mà nè chúng ta có trăm từ to bọn ta kêu là o được bọn tha chứ kêu là o mà rồi nè kêu là o cao vùng buồn ấy anh nâu ta mà nè nó nâu nâu ta chăm to kế chẳng bên đây tháp bậc quân mà nè nó cứ chiếc bậc quân bậc co chìm luôn rồi bạn chẳng dương thứ ấy dương thực kết tha tay dương chia ở mấy đất non sẽ tham ban mũi chuồng pe khác dương mình trong ban sai sọp rồi hô tì bà sai sọp rồi hô tì pe khác bờ sân chỉ dương vô cho các vô một cú đạp cung kia nguyên là không biết bàn ngầm nọt đi rồi tê phương bậc miền ra có ọt miền ai chụp bàn đây phố bằng tốt xa bì kìa chẳng dương nóng lại nhất dương mình ban lực tầm cao dương ôi mình lúc miền ca chùm tỏa nữa tì bằng tay chuyên bê khá dương thơ challenge dương thơ debate cứ đầm bay bằng cao nâu cùng nít nâng phó tàng riêng luôn xâm rạp cho rùm áp hiệu bắt xa bàn mùi chuông cáo bật sân chếp quát bậc quân mà nhạc năng quát là dễ trấu dương tha cần chọc cho lọc bằng trang mà dương và quát chỉ dương chỉ nè miền chùm nói cho vô chỉ miền này một lúc chư mà hốc chư đón bờ sân chỉ ọt miền play như nhua rưu môi ọ bọt đọc miền play đăng rưu play ở phù thao xâm đẹp cho trắng có dương ọt ai thư ơi khai chi dương hà rưu đẹp bằng nát bán đây tẹp bọn bà nhà hà đi cứ chọn dễ tha chuông bê khá quát hiền thì dễ quát thá phơi ở dương ở áp thì bọt luôn dương bàn bọn tay nó không cả này khác cái hào tha bọc và thua cái đạch rối đầy tay ta cao miền tha chăm bành chương chăm tỏa chương ní cứ chỉ rương đây lòng mà chân dương đang tha bây lục nông ông ở phía nhóm miền khả niệm phây nè ở tế hoa chân chứ khi nhóm dụ rôn lệ khá khi nhóm cứ song tăng phư ca nghe chỉ mùi kia cru ở tế hoa tha bà mà nè tiết bông tớ đọc bằng buồn nè miền cru mà nè đại còn ạ sạc cám đôi bong cùng trên lực lan thẳng đam chứ cứ quạt bà quạt cho tao tam kế ấy phù quạt kết khơi tha ở à vay đèl ở quạt phơ ní bà hai chìa quạt mình trâu đi vì phù đọc bằng buồn nè rốt tàu kê ở hai hai tay bàn chìa nó sao tại ai mà nè nó chăm cho bọc bọn thế còn lưu mũi đây dương dương trâu mình click cứ ca chừng ok mũi ta chừng ok luôn ai cho màn à vay bẹp con thường ní dương sắc xa rốt hai rốt phó đâm bay rốt ở vật nạp phim chân dương ở dương chui quạt bà đá dần xăm dần xăm bạn dương chui quạt bà đá à cọ cứ chạp lịch lịch nè bạn bờ sân chỉ dương đất non ăn gặp hiệp mà phê nè hơi miên cao ta mà nè đây quạt bà chăng từ từng tư miên này thay dương ấp chuột chi nó không sọc đồng này cam nó không cả đất non bao dương đi đôi chia thì chọn mà cả ba nó không vô chia muối click click luôn thì chọn đằng lù lá chấn kê cái chập thì chọn đằng ban đưa mùi gọi ấy cái panh ha muối cọc so muối được không chúng nó cọc mau rót thôi cứ dương của bạn ấy cứ sắp tập panh ha để dương cua tập kết bị chán nè chẳng ở vậy để nhom ở sọc một vĩnh cứ cái ta pí thì mỗi dương mơ khuôn dương mơ khuôn dương chỉ mệt đặt nòm chỉ muốn sát thao thao dương tao dương chỉ muốn bỏ ra sọt thao rồi nào làm tự bỏ ra sọt bỏ nẹt đặt nòm đi nâng ai bằng cát nó tức tân thà bất bạc cọt mềm còn tai bờ sân chỉ dương mũi thiết bờ dương thư chỉ làm tự bỏ ra sọt thay nâu từ miệng cọ tức bên này tha dương trâu tập chia diếm bấm bắt cọ thiết nó sọt mũi dương ai chờ chọn giải thả bởi dân lạc nạ xâm ánh có tôi bởi rây rồi bỏ nạ chuộng để bỏ cho các bài chương phân lúc ai phô ở phân lúc cháy bởi dân thâu dân thâu đi cư chỉ bánh hà để dân trọc kết chẳng ở vây được nhóm chô ruông bánh này cư chô ruông là cháy để xâm lúa đó bảo cư tại bánh này dân tìm mũi mơ khuôn ai muốn đừng thả mấy muốn đừng thả kế dân mơ khuôn ai này cho tao cho lọc mà xâm ọc cột mà ôn xạ ra đi con xua xâm lúa đó khlay mũi thật phơ đôi mà đây đầm bay oi mà nô score đầm lại quân ở thò tao dương ai còn nót mấy bạn đăng thạc khủ nâng cứ kêu nẹt riêng nẹt bằng riêng nẹt bình vô nâng bạn luôn để tôi chập đầm bị dương
vì bốc quân dương chẳng nâng ọt mà đó. Sư thầy ta dương miên cùng nịch miên chăn tiệm trong riêng thế. Ta dương miên chăn tiệm trong bằng riêng nâng prai khai ở kê chết đôi dương thế. Rưu cơ dương miên chăn tiệm ở phần dùl kê ở dùl đa tam phơi lọ bàn thế. Rưu bùa dương mình hiền đòi xa khai pram nô. Biện thật cổ cứ tay tại miên biện kẻ hào thà nẹ riêng nẹ bằng riêng nẹ phần dùl và nẹ chạy đồng lây ấy đôi chú nỉa. Nhưng ta cổ mà nẹ đại dương chất tốc tha ở cổ đại chỉ nẹ riêng nẹ bằng riêng nẹ phần dùl ấy tổng ớt nỉa. Ta ta dương ai cầm nót mấy bằng đăng thạc khủ nâng cứ cổ nẹ riêng nẹ bằng riêng nẹ phần dùl nâng bàn được cổ. Bạn xong ọ cũng chết mày bằng thiệt. Nhưng khuyên thang nó bị đại phật tích chia tầng vũ của đôi chia phật tích tầng lai nhờ lưu bị phục lô rồi chia ai dạp tích nhờ lưu bị phục lô miền cạp áp hi vọt ách chục chô và chạy bởi chia của miền cạp áp hi vọt bạc vọt xa cam tí buôn của miền cạp áp hi vọt sẽ có là phê vụ bình dạy cam của miền cạp áp hi vọt ách chục chô tìm tía ôi cụ mình ách nâu nâng mùi cái lạnh bàn tí trâu tế áp hi vọt xa mặt tập hiệp bọc luôn đầm bay chlai tóp tâu nâng tìm xa ca nghĩa nâu bê bạc chạy bón bây ơi chlai tóp chì mùi nâng ở ca cục ruông nâng bạc chạy bì chìa nâng nhưng ta thơ đình mình đách đầm bay ơi mơ đăng tha cụ nâng cót ban áp hi vọt xa mặt tập hiệp bọc cót đai rừng mơ gọt nâu khổng ní cực nhâm lược vô tài bông bơ chì nói để bẹp bòn chì mùi nâng tha thơ mách đầm bay mơ khơi nâng tha ở ta cụ nâng cót ách miết áp hi vọt xa mặt tập hiệp riêng đam đòi bì thị nà bạn thì mỗi cứ tam rịa trao chiếu được nhóm ban chùm đẹp chung khẳng đạo chẳng bởi cót mình trao chiếu thế cứ cót ách áp hi vọt bàn thì tì bí cứ chô rùm nư ở ca sạc khá sạ là ca sạc khá sạ là ní cứ chứ ca sạc khá sạ là đài riêp chom lăng đòi thân ạ chiếc từ mùi thân ạ khách đài bán đạ côn dô bái cầm nay tùm rung ca bà đọc bà đà chẳng miên ở cổ rục cơ xóa nó không xa máy tùm nớp kì chấp đám cây nô bởi thi sạc xanh xế bờ sân chia mình đạ cừu áp hi vọt cừu smart tập hiệp cừu tam địa ca sạc sạ là nó tế cứ quật ọt ai cho tôi nói chung này đang tham gia bán tế chẳng quật ọt ai bền sạc bán tế anh ấy cứ bẹp phòn những bài hát típ bẹp phòn là bài hát típ ấy cứ áp hi vọt smart tập hiệp với chi vẽ nâu nâng cả lại nhưng bền trao triều phong nhưng tôi sạc sạ là phong nhưng thợ áp hi vọt smart tập hiệp với chi vẽ bốc luôn nâng cả lại người dụ đào tu là tì giang tầm khăn tao che sờ mai mơ tha nó không chỉ nói bốc lực dương thường ớt nhé. Ta nổ nà để quạt miền sản ác đầy lọ, quạt miền tiêu của xa lọ nó không cảm biến. Dương thật phơ, dương tao ôi quạt phơ chưa một đôi mũi, xâm rạp ôi nẹp xe anh tiết nâng. Cứ xâm rạp tao xâm kết, bát, tôi sản ác cách quạt đâm bay phát đô bọt cái xa lọ này cảm biến. Bát, hai mươi tiết, cứ bằng to, tao thay bằng to riêng nó thân ác bằng toa, đâm bay ở miền sản ác tập hiệp nâng, tao thay bằng to riêng nó cho mình ban được chạy càng đảm. Hai mươi tiết cứ riêng bị khnê tao vinh đồ màu. Bát riêng bị khnê tao vinh đồ màu. Bạn này thay dương thuộc tốt bởi nơi dự cám. Bạn tốt bởi nơi dự cám chùm này đắng. Tốt bởi nơi dự cám bọt bị sót. Tốt bởi nơi dự cám ở vị thị xã bởi riêng. Ở bẹp bọn từng ốc nâng dương dục. À vậy thì dương miến, dương thiệp nâng kì. À vậy chứ chùm này khóa khát bỏ dương. Dương mơ kê lõ dương dục bỏ kê dùng ông bình bình thảm. Kê khóa kê dô bị dương, dương khóa dương dục bỏ kê. Công thuê chia trả đặc tụ ấy. Bỏ kê na dương thuê chia trả đặc tụ ấy. Cứ dương mình ban nâu ở vậy đây chia phai ca bất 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 hay dương thứ bằng to ca sắc xa bình mùi chú vật riêng hơi riêng tiết mình chê chụp bởi ca na dương chụp riêng cứ priếp được dương chì mình nụ sạp cứ dương mình ách đờ toàn kê nâng tế nó khăn ông lạc nạ xâm bát vì chi chi vẹn cừu bởi riêng nâng cứ miền buôn ở khăn ông ban chùm đẹp chung hẳn đám nhưng mà ban lược làng bình tế bằng tay khăn ông lược dốt nấu xâm mắt tập hiếp bỏ cừu miền bởi mùi giang đè xâm khăn để bẹp con chùm hướng xâm mắt tập hiếp và thì mỗi cứ cú tàu tại miền sầm mặt tập hiệp nó lơ mốc của chia để khuôn bằng riêng bạn bờ sân chưa cót ót vô ót miền sầm mặt tập hiệp bờ cót ót miền sầm mặt tập hiệp nó lơ mốc của chia để khuôn bằng riêng thế tao cót ai bị vô sao bờ cót ban đây thế chân tàu tại miền sầm mặt tập hiệp cót tàu tại chắc chắn chưa phải sắc xá và mồ vô ở vậy đây chỉ tìm cơ sở để bắt chụp bón dương khơi lùm hạt dương khơi ở ai play để cái chọn cọ đạn nó không YouTube cứ sầm nhập vào cao miền sầm mặt hiệp tí bí cứ dương thở vô cho ba ông bí chạc khẩu sai bỏ ông gặp hiệp cú chăm bánh thở vô cho ba bí chạc khẩu sai bỏ ông gặp hiệp ní cứ chứ sử mắt tập hiệp bỏ quát
quật mình miên sầm mắt tập hiệp vô đăng ông pi chạm khẩu với sai bỏ ông tập hiệp tí quật mình đăng đào tôn hà thì bạn đôi được bòn chứ quật được nhom chứ chạm khẩu sai bỏ là ông chúng sao để tranh thì là ông chúng trâu thì sao để miên quân tập hiệp miên chúng này đăng hay tao ai chỉ biết nó thằng mình top và quật tao đôi quân tập hiệp chẳng tới kêu quật vô biển nắng cứ quật quật đào tam cả luống nắng bạn lấy thang cứ dương miên phiệt chục chơi tập bàn hay hay mùi tiết cứ bẹp quan chỉ mùi nắng ca co sang ở sầm mắt tập hiệp chỉ mua những sắc bạn cứ bắt thầu bạn tập cho nó sắc nằm mà nhẹ đi bạn cứ cố thủ miên sản phẩm phim bạn lấy tha ớt miên là no one behind ớt miên túc nó nằm mà nhẹ cho nó không nông thân bạn đi nì cứ chứ sản phẩm phim chăm bạch bác cố bởi riêng sắc bị ca thì chị cố trâu trẻ bị thi xa sắc để ăn cầm sau này sắc để ăn cầm sau thì chị cố trâu tay trẻ riêng trong bị thi xa bẹp ná miên chùm này đang biếp ná đã sợ hằng côi mốc bài đá khiên đã sợ hằng côi mốc đã sợ miền pành hà phê lại nát đã cầm ao trăng phạt nó chắc ăn miền túc châu nửa nam nè này để kêu sợ phải ca vì bạn thôi cho nát thôi dừng thôi được biệt mạch chẳng ở nàng hay chia sẻ mặt phê để kêu trâu kịch bạn chẳng nhom mà sâu mà chồ rùm chồm này còn lắng đây vẽ con chồm bụi nàng ca kêu trâu miền sẻ mặt phê hơi nàng ca bờ riêng nàng ca bờ yul bẹt nà bạn ដើម្បីប្រែក្លាយគ្រូឲ្យក្លាយទៅជាអ្នករៀនអ្នកបង្រៀននិងអ្នកបញ្ជូលគេបាននោះវាត្រូវចាប់ផ្ដើមពីយើងពីបុគ្គលយើងទាំងទាំងអស់ម្ដងសួរថាតើយើងមានគំនិតមានឆន្ទៈចង់រៀនទេតើយើងមានឆន្ទៈចង់បង្រៀននិងប្រែក្លាយឲ្យគេចេះដូចយើងទេឬក៏យើងមានឆន្ទៈបញ្ជូលគេឲ្យយល់ដើរតាមផ្លូវល្អបានទេឬបួយើងមិនហ៊ានដោយសារខ្លាច5នោះសំខាន់ខ្ញុំនៅតែនិយាយថាខ្លាច5នោះភាពជោគជ័យមិនមែនចាំតែរៀននៅសាលារៀននោះទេគឺរៀននៅជុំវិញខ្លួនរៀនពីសង្គមរៀនពីបញ្ហាដើម្បីយើងយកឲ្យស្គាល់បញ្ហានោះពិតប្រាកដដើម្បីយើងមកដោះស្រាយនៅបញ្ហាណាដែលកើតមានដែលជាឧបសគ្គដល់អ្នកចំនួនក្រោយរបស់យើងអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំគិតថាការរៀននៅក្នុងសាលាជួនកាលវាបានតែទិសស្រីនោះទេហើយបើសិនជាយើងរៀនហើយយើងមិនបានយកមកបំលែងយកមកឆ្នៃប្រឌិតតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងរបស់មូលដ្ឋានយើងនោះភាពបរាជ័យនឹងកើតឡើងកុំឲ្យរៀនដើម្បីត្រឹមតែ copy paste រៀនគឺឲ្យចេះឆ្នៃប្រឌិតតាមបរិបទនៃសង្គមនៃការវិវត្តឡើងនៃពេលវេលានៃឱកាសរបស់យើងដែលអាចមានត្រូវសិក្សាឲ្យបានដដល់ការរៀននេះគឺរៀនទាំងចំណេះវិជ្ជាផងរៀនទាំងភាពច្នៃប្រឌិតរៀនទាំងបញ្ហាដែលយើងត្រូវរៀនឧទាហរណ៍យើងនៅតំបន់យើងជាអ្នកដែលដំណើរការតែខាងកសិកម្មទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយកមុខវិជ្ជាពីវិទ្យាសាស្ត្រដែលច្រើនមកគ្នាអត់មានឱកាសទៅរៀននោះបានទេយើងអ្វីដែលចំចង់និយាយថាការមុខវិជ្ជាដែលយើងរៀនគឺជាមុខវិជ្ជាដែលវាសមស្របនៅតាមស្ថានភាពរបស់យើងជាក់ស្ដែងដែលជាអាជីពជាមុខរបរដែលអាចគេអាចរស់បានដូចនៅខ្ញុំខ្ញុំជាទូទៅជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ខ្ញុំកែបង្រៀនឲ្យគេអាចចំណេះដឹងទូទៅយើងរៀនហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលជាចំណេះដឹងថ្មីសមស្របនៅបរិយាកាសនៅតំបន់របស់ខ្ញុំគឺទី1ខ្ញុំត្រូវតែចាប់ផ្ដើមបង្រៀនភាសាបរទេសភាសាបរទេសមានច្រើនភាសាពាក្យបរទេសម៉ាត់អង់គ្លេសក៏បរទេសចិនក៏បរទេសជប៉ុនក៏បរទេសបារាំងក៏បរទេសថៃក៏បរទេសដែរបើគេចង់មុខវិជ្ជាណាគេអាចទៅចាប់យកចុះតាមឧបនិស្ស័យរបស់មនុស្សម្នាក់ៗគេជ្រើសរើសបានព្រោះហេតុអីខ្ញុំឲ្យភាសាបរទេសនៅព្រោះតំបន់សៀមរាបគឺជាតំបន់ទេសចរដូច្នេះបើសិនជាគេរៀនមានលទ្ធភាពឱកាសគេបានរៀនត្រឹមតែថ្នាក់ទី9ដែលជាគោលការណ៍របស់ក្រសួងថាវាអាចរៀនដល់9ឆ្នាំចប់គេគ្មានឱកាសបន្តទៀតគេអាចមានចំណេះមួយដែលអាចបីបាច់ចិញ្ចឹមជីវិតគេបាននៅពេលដែលគេឈប់បន្តទៅថ្នាក់ទី10ទី10ទី11ទី12ឬបាក់ដុកអីទៀតអានេះបើសិនអ្នកគ្មានឱកាសប៉ុន្តែបើអ្នកមានឱកាសវាចេះតែកាន់តែប្រសើរទេយើងជាជំរឹះយកមុខជាណាទី2ឬកុំព្យូទ័រគំនិតក៏យើងត្រូវតែបណ្ដោះបណ្ដាពួកគេឲ្យចេះដែរព្រោះសម័យ Digital សម័យបច្ចេកវិទ្យា 4.0
Nhưng chẳng ổn. Xong bây ta nói rất pass up. Nơi xìm riêng có tới ta technology đây. Chạch mẹp thả tới tầm bọn nà tầm bọn nà. Được chăm mau bì chú bàm bơ bình nhỏ Oscar rất thả lý đinh hay chăm Oscar thả Oscar thả than rất thả TP đây. Bởi chăm chạch mẹp máu chăm màu khởi. Anh không đi chì bây giờ chỉ mấy chăm xua kê bây giờ cắt được cắt thôi. Chúng ta ca ốc rung bao dưới, ca bằng riêng bao dưới cứ sọp tám bạc đề giả ca sọp tám à vây để chết dưới đây tầm rời ca rồi bó tầm bọn. Đấy tìm mùi. Tí bí dưới bình dùl mình thả dưới bình dùl mình bình riêng hãy lấy dùm dây đó bình dùl. Bình dùl bí ấy dưới bình dùl ông bí hẹt phó đâm bấy thua ở cái chọn riêng ạ. Nếu không chọn riêng này, bắt đầu xa ca chết bình dùl bởi dưỡng lực bị hại Paul. Thưa ơi, nhẹ đây mình chọn riêng, khai tên nhẹ chọn riêng. Cả bình dùl bởi dưỡng cứ lực hại Paul đòi miễn kể thà xe lập bạc nị ca nị dưới. Xe lập bạc nị ca xâm rộp xâm rùl. Thưa ơi, nhẹ xa đám kể ai vô cùng lực bởi dưỡng tự bởi chàng nà. Vì thế thưa ơi, kế chọn riêng, đời xa bởi kì chọn riêng. À ca riêng rồi mình riêng kể đòi xa phiếp chọn. À vì chọn đòi xa kì dùl rồi mình dùl. Bởi kì dùl kì nâng chọn riêng. Chúng mỗi tiêu hò, nâng tôi sẽ nạc cho mỗi khi mà sẽ thả. Bà chui tinh rồi bỏ đầy cậu mà luôn. Đôi chui bụng vụ ở cậu mà chụp hiện. Này ní, mình lại khác khi bạn sẽ thả. Vì mình trầm trời tê, tôi sẽ nạc bỏ khi mà. Trong thả nạc thả trầm trời cả đôi. Mình trầm trời cả đôi. Ní vì trần trời chìa tôi sẽ nạc bỏ khi mà tâm nông. Chúng mình thả cho mà sẽ tới. Sẽ thả tôi sẽ nạc ní. Trầm trời tê. Phần hát ấy cho mà sẽ bảo nông. Chúng cực thả. Bà sân chỉ dương ngã nát Aso của mình. Đầy cầm bông tại lụa khói lụa. Cường xu vị niên nơi khăn ông cố vật. Vì tao rung mình đi tham xe em xe dự truy tinh. Đói xa cái ảnh đất ở số. Hạ bị đôi dân công phương tài sản lập vụ kỳ bình tế. Bà không bây kỳ riêng. Hay dự truy tinh lập bỏ. Hay không ai nó không mặt ngay râu bán. Vì mà phê xam sốc đà la không mặt ngay. Ta kì miền ả râm nơi kà riêng thế. À nó ngọ. Bà kì ơn miền ả râm nơi bề riêng. Kì bà cót dù mình tới riêng thế. Một ngày một ngày kì mà nơi kì lãnh lũ xu vị niên hời. Bê bê liếp bán kì lòng tử. Vì muốn kia trăm ảy dụng, cũng bởi bởi trăm không phí sẽ xa. Vẫn nơi bây giờ kia khai, bởi vì điểm ảnh của lòng Phật tớ, nơi bây giờ kia ảy dụng đó đọc trăm, đọc bởi mũi, đọc bởi trăm. Xua thả nhẹ đẻ án đất ở sâu thế, nơi bây giờ nhẹ đọc bởi mũi trăm, đọc bởi trăm, đọc bởi trăm, lụa khơi lụa. Lụa cường xanh xế nhộ. Chui tinh cất tết thế. Bởi mình chui tinh tết tới. Dương mình đôi chỉ bóng phái ảnh của bóng phú quát. Ní chỉ tôi sẽ nạ bóng chấm để chấm lùm lích để nóng tôi sẽ nạ ní. Chẳng hãy bạn chấm kết thả, à vấy đầy dương trong ở kỳ điên. Trời tại miền vị thi này cả bình dũng. Anh tôn bởi lưng bỏ kế. Ôi mà sẽ xa lưng vinh. Mình bỏ có thể dương miền bình chia. Trâm trời cân là sốt. Hỡi. Vì ai thua ơi. Chịu phía bỏ kế bàn bà sao nữa thế. Vì khân ta chưa chụm núi. Này phần này cả dụt đang tu tử. Bạn ảo quấy đầy nơi bình nít. Dư bỏng riêng ở trong bà nhà hà. Đồng bấy bỏng riêng ở trong bà nhà hà tự bán. Vì tôi tại dư school bà nhà hà. Đấy cả là thả quấy đấy chứ. Bánh hà để cả lãng à đồng bây dưỡng chui đọc bánh hà bộ cận. Nhi kì vị thi, nì kà bọn riêng, nì chọn ở thời kỳ riêng, tam lộ biết nì kà bình dưỡng. Bê đại cổ bỏ dưỡng, gọt bọn riêng rồi có gọt bình dưỡng, sớt tơ bình dưỡng. Tao ấy chứ cần lực, để ai thua ai gọt chui sớt. Bọn riêng tơ, ai dưỡng bản năng, xong xong là khủ, lầm tịch lạnh. Chúng kích thả bà sân chỉ dương bằng riêng. Đó sân mình dốt. Vì mình sân. Là ngôn hả thế. Cứ vị thi bình dốt là bao dương bỏ ăn. Như ta dốt sân chông. Tớp dương ta rốt vị thi sinh tiết bỏ bàn. Nhưng công tha tế anh mình vị thi là ổ. Bên hai nơi ta mình dốt sân ta dốt vị thi. Bị Australia, bị Amerika, bị Alamang, bị Ong Lê. Nào mà bình dốt. Bên nơi ta mình là ngôn tiến. À đúng không? Nhiệm khác cứ ao tầm lại tới nhẹ đá. Nhưng bình dốt kia mình dốt vinh. Bên tâm bích. Vì tôi sẽ bắt chấm nhầm tới tế. Tôi sẽ xa thật luôn một vị thi bình dồn bọc luôn ấy. Vì ổn bê. Thưa ơi sao nó bình dồn. Anh ấy cứ ở khlấy. Khlâm tâm nông quá. Chứ ổn là cổ đặc tuyên vậy. Chỉ tôi tất cổ bỏ dưỡng ai bởi chua mốc năng ca bỏng riêng được ca bởi dồn tất sơ hẳn dồn. Chứ cần lức là cổ cất thật phương mách đâm bây ơi. Còn ai bỏng riêng năng bình dồn tất sơ hẳn dồn. Và tam trí sơ đây cổ xóa nhầm nhạy bì khóc sinh. Bì sinh khá nế. Thì mỗi bẹp quan cho mỗi những thả ca bà riêng mà nó cứ mình mến đôi chữ ca đòn tự chạm bằng bình như con bình thì chẳng những trâu rô cần lưu thả ta bà sân chỉ dương bà riêng bụi kê mình chết cứ bằng đàn bộ kỳ mù là hẹt vậy thì mỗi ai chia cái thả sắc
Tí bí, ai chìa kata, mọc bí kata kru bền. Chuôn bê khlá, tu hộ bây chìa, kru khlăng bà nà kà đòi. Còn mình bà gọt tha, bền sắc, ô chết tình ọc bàn hồn à. Hơi, bà s... Nó trí sát đây kru kru sát màn dây mươi thì tha, bà sắc, mình riêng. Bà nê tha, tu chìa kru bền rồi hô tất đó, slap khluôn có mình ai, tu ai sắc chết bàn này. Chẳng bà nê tha, không biết ai xa dây ná đè l, bro, ប្រោះដែលសាត់ដែលចង់ស្លាប់ឲ្យព្រោះឡើងវិញបានទេតែប៉ុនបញ្ហានេះគឺខ្ញុំចង់និយាយថាគ្រូបរៀននឹងគឺគាត់ត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរនៅពីទីសាស្ត្រនៃការបរៀនរបស់គាត់បាទផ្លាស់ប្ដូរពីទីសាស្ត្របរៀនរបស់គាត់គាត់មិនអាចនៅនឹងមួយកន្លែងបានទេបើសិនជាធម្មតាកាលណាគ្រូនៅក្នុងថ្នាក់គឺគាត់ក្តាប់បានណាតើសិស្សប៉ុន្មានអ្នកដែលខ្សោយសិស្សដែលរៀនយឺតប្រមាណអ្នកដែលគាត់ក្តាប់បានអញ្ចឹងថាគាត់ រូបវិធីបរៀននឹងគឺបរៀនដោយរបៀបណាគាត់អាចរូបវិធីសាស្ត្របរៀនមួយជួយសិស្សស្របពេលបរៀនគេទៅអញ្ចឹងទៅអ្នកដែលចេះគេប្រហាក់ផែគ្នាយើងដាក់ឲ្យគេទៅទៅមុខទៅប៉ុន្តែយើងអាចយកមនុស្សបីសិស្សបីបួនប្រាំអ្នកដែលរៀនយឺតនឹងយើងដាក់ឲ្យស្របទៅតាមសមត្ថភាពយើងអាចយកពេលវេលាណាមួយដែលពន្យល់គេដើម្បីធ្វើឲ្យគេជួនកាលគេស៊ីពេលយូរបានគេអាចយល់ពីបញ្ហាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវចេះវិធីសាស្ត្រជួយ បរៀនសិស្សស្របពេលបាទទ្រឹស្ដីក្រុមកសោគឺមានលក្ខណៈខុសប្លែកគ្នាបើសិនជាយើងស្ទូងស្រូវឧទាហរណ៍មហាតាយើងគុំស្ទូងបានប្រមាណគុំតែយើងទល់ទឹកឲ្យល្អបន្ទាប់មកយើងដាក់ទឹកហើយយើងបាច់ជីស្មើគ្នាទិន្នផលស្រូវគឺទទួលបានគឺគុំស្មើគ្នាទាំងអស់បាទគឺទិន្នផលខ្ពស់ប៉ុន្តែមនុស្សនៅក្នុងឋានៈមួយគឺយើងមិនអាចទទួលផលបានស្មើគ្នានោះទេអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្ររបស់ខ្ញុំគឺជួយសិស្សស្របពេល ដើម្បីក្តាប់ឲ្យបាននៅបញ្ហាដែលសិស្សរៀនយឺតមកពីបញ្ហាអ្វីហើយនឹងផ្លាស់ប្ដូរបទពិសោធន៍នៃការបរៀនរបស់គ្រូដើម្បីឲ្យឆ្លើយតបនិងសម្រេចវត្ថុបំណងនៃមេរៀនក្តីសម័យដែលយើងចង់ឃើញគ្រូរបស់យើងខ្លាយទៅជាបុគ្គលដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ដល់ឧត្តមឬក៏អស្ចារ្យនោះតើគាត់កសាងស្អីខ្លះដើម្បីឲ្យគាត់ខ្លាយទៅជាគ្រូដែលខ្ពង់ខ្ពស់ឬក៏អស្ចារ្យនឹងបានដើម្បីជួយមនុស្សជាតិយើងបើជាបរិ
vậy đây dương thưa bàn chẳng buồn khẳng đám nít tì pram thì gì thì buồn bạn sẽ đọc màu trong cõi văn bờ sân chỉ dương bàn thưa chẳng buồn nó hới phía bỏ trái viên nâng cả làng bờ sân chỉ dương bàn thưa văn bờ dương mình bàn thưa có phía bỏ trái nít có về mình cả làng này văn tại bờ này dễ ông pít hiệp tạc ru muối vì cua tại miền mô tận hiệp na xâm rạp thành cung chết chẳng mù được trong dây thá vì chia pum này mà nổ cứ chia pum này mà nổ bà cru về vi mật bấm vì cho ai chụp lật mà nung máu về vi già chẳng cru cứ chia bấm nên mà nung diệt chẳng mùi đôi chết phiêu oa cha rồi bỏ cru cứ thật là trong tháp lật mà nung máu đây mình bị bảy mình bị mình vất anh cứ chia phiêu oa cha cru vẫn tây giang na cái đầu vi cái đầu bảy cái đầu mình ban cướp chung chui cái đầu co về nơi té trên nung mùi té lọ đấy cỡ trên nung bà sân chỉ dương ở miền bụng như thế có vì mình ai khai trên nung bạn này trong một thì hòn trong trong vì mình ai khai trên một nung bạn thế bà sân chỉ miền cù bắt buộc anh ta cù để ở trá việc cù ta là thứ tam chúng nó chẳng bay hàng đám để dự bàn phiện xa hàng đám à thì tưởng buồn khả hàng đám đi tớ trồng cỏ đi việc khai tới chia cù bất chia một nung chui chiết dùng cùng chiết dùng cùng một nung ở trá bịch mà đời xa sầm nô hàng đám bàn bên chợ giang có bọc bài ครู គឺ ជា អ្នក ដឹក នាំ ครู គឺ ជា អ្នក ដែល មាន សិល ធម៌ និង គុណ ធម៌ ครู គឺ ជា អ្នក ដែល មាន ចំណេះ ដឹង ខ្ពង់ ខ្ពស់ ครู គឺ ជា មេត្តា នៃ មនុស្ស ជាតិ តើ យើង ធ្វើ ដូច ម្ដេច មេត្តា បេតា នៃ មនុស្ស ជាតិ តើ យើង ធ្វើ ដូច ម្ដេច ដើម្បី ឲ្យ ផលិត បាន ครู យើង ឲ្យ ខ្លាយ ទៅ ជា ครู អស្ចារ្យ នៅ ពេល អនាគត ជា ការ យល់ ជា ទស្សនៈ របស់ ខ្ញុំ ប្រសិន បើ គាត់ ប្រតិបត្តិ នៅ ធម៌ ខាង ដើម ដែល បាន ការ ជជែក វែកញែក chỉ trao cho mỗi năng vừa khẩn bọc nhóm tầng pi nâng ca xâm rộp mỗi bọc bóng bọc quạt dục nâng bàn chùm lạc tầng nâng vừa tự ảnh vọt vừa tự bọc bật bàn nâu sẽ đầy lõ tầng nâng quạt dương chức bác chìa bọc cát bàn nâu cử ổ chà xâm rạp mô xuyết cử ổ chà xâm rạp mô xuyết thông mặt đá cử bê lệ quạt này dây ấy cứ nai nóm ấy màu cứ quạt mên sẽ đầy lõ nâng khuôn khuôn cao sập hệ rối chiếc để quạt mên sẽ đầy lõ tầng nâng sẩm rạp ở dương trong trạp sẩm rạp ở dương kết bị chán à dương trong kết tha bảy đốn
cứ chia rương môi đại sống khăn như tìm phát dương trao dốc bạch đông rồi bỏ dương chìa cụ bà riêng dương tổ sạp rô chìa môi nâng sạc dương phơ ca đòi bạch đông lập tập hòa lại bàn tập tuôn mà cứ đòi bạch đông phía xa bạch đông cứ chìa phía xa để smart trong phía xa để là o phía xa để prop fit nô dịch đây là o bởi ca na dương phơ ca đòi bạch đông miên này tha cầm lăng cai cầm lăng chất cầm lăng prạch nhá cứ cuốc chôn chìa môi khá nha cứ phơ vậy cứ dương phơ đòi bạch đông à vay vay nâng cao lăng tôi chìm nụ ở cha bên bà con bàn tay bà sân chỉ dương thơ đâm bay tờ con thay dương selfie dương thơ lên lên dương nâng bàn lập tập hòa lên lên chân châm chong bắt đầu tình khăn ở bên này đâm bay bật đầu ở khai dự cừu để ở cha cừu trâu thơ cá đôi bài đồn chùm này đăng tương bà màn đề quạt cao màu nâng hơi quạt trâu dụ bài đồn bà con sạp chọp nông ở vay đây về comment có đôi chìm nhóm có đôi chìa vay để quạt bàn liên sốt dục một thưa ca ở bãi đông off bị chết thưa ca sầm rập sầm cung chết kết tha ở kết đồng pi ở na quân bảo phụ kê tha ta không niệm dương chực cù đại dương chôn không thân ạ ta dương bàn sầm lăng mở tục phu để mau gặp nơi chung vinh khôn dương tha cư chín nền nà côn độ bảo kê có đôi chực côn độ bảo dương bờ sân chỉ dương kết chẳng đi bàn cư dương nên dương phơi đường rương mùi nó chả ấy đôi khi bàn chìm đẹp càng đam trâu ta mình nè thua ông mình luôn nấu không biết gì cả đây sau Paul này ở vậy để phép cha cha mà vinh đại dương ở ban thưa ca lại bài đúng lắm cứ thưa ở dương bằng con nó mà hoàn trai đạo sang cung bà sống chùa luôn tại bên nặng biết hôm mai bỏ dương tay đây là gì biểu đường bất cứ công trạm cho bắp cứ chậm dần ta sống phía sân đi bị chui thưa ở cứ bỏ dương ở cha tí hay đứa có về ai bắt đầu phát Paul ở vậy để là o đứa có vậy để mình là sống chơi được cứ bằng kim chỉ mình ខ្ញុំគិតថាទស្សនៈពុទ្ធគ្រូកំត្រាប់ច្បាប់គ្រូអយុធនេះគឺនៅសតវត្សទី21នេះហាក់បីដូចជាហួសសម័យនេះជាទស្សនៈរបស់ខ្ញុំនេះដូចខ្ញុំតែនិយាយខាងដើមហើយថាតម្លៃរបស់គ្រូវាស្ថិតនៅលើអំពើនៅលើទង្វើរបស់យើងបើគ្រូនាំគ្នាទៅផឹកឬប្រាប់សឹកថាកុំឲ្យផឹកតើគ្រូសិស្សស្ដាប់យើងទេពុទ្ធគ្រូគឺកំពុងទៅផឹកជួបជុំគ្នាល្ងាចឡើងមកកេះមកកេះជួបជុំនៅក្រៅអូខេឃើញតែមុខគ្រូឧទាហរណ៍សួរថាពេលដែលសិស្សដែលទៅរត់តុកនៅក្នុងទៅមើលឃើញបែបនោះហើយដល់ពេលគ្រូយកមកបរៀននៅសាលារៀនវិញសួរថាស្ដាប់ទេអានេះពុតគ្រូកុំឲ្យត្រាប់ថាមិនឲ្យត្រាប់បានទេបើមិនត្រាប់ក៏វាគ្មានតម្លៃដែរពេលខ្លះគេអត់ត្រាប់ទេប៉ុន្តែវាតម្លៃរបស់គ្រូយើងវាបាត់បង់វាអត់មានទឹកមាត់ប្រៃណាទៅនិយាយជាមួយនឹងទៅអប់រំសិស្សថែមទៀតទេអញ្ចឹងបាននៅទស្សវត្សនេះយើងប្រែទៅយើងកែទៅដាក់ថាពុតគ្រូឲ្យត្រាប់ពុតគ្រូខ្ញុំទៅសេខ្ញុំទៅសេខ្ញុំទៅសេនៅក្នុងទស្សនៈខ្ញុំមួយខ្ញុំសេថាពុតគ្រូប្រយ័ត្នសិស្សត្រាប់ច្បាប់គ្រូប្រយ័ត្នសិស្សមិនយកអានេះខ្ញុំសេសេជាងពុតគ្រូប្រយ័ត្នសិស្សត្រាប់ច្បាប់គ្រូប្រយ័ត្នសិស្សមិនយកជួនកាលច្បាប់គ្រូដែលដាក់មកវាអត់មានហេតុវាអត់មានផលវាដឹងបលប្រយោជន៍ទៅពួកកាត់ធ្វើឲ្យពួកសិស្សវាបាត់ប្រយោជន៍អានោះក៏គេមិនយកប្រយ័ត្នខ្ញុំប្រើពាក្យថាប្រយ័ត្នអញ្ចឹងគួរតែប្រើពាក្យថាកលឹះថាពុតគ្រូប្រយ័ត្នសិស្សមិនយកពុតគ្រូប្រយ័ត្នសិស្សត្រាប់អពុតពុតគ្រូប្រយ័ត្នសិស្សត្រាប់ច្បាប់គ្រូប្រយ័ត្នសិស្សមិនយកបាទនេះគឺជាហេតុផលដែលខ្ញុំថាសូមមិនចង់ឲ្យថាពុតគ្រូកំត្រាប់ចប់គ្រូឲ្យយកអានោះវាហាក់បីដូចជាហួសសម័យបន្តិចព្រោះពីគ្រូគីពីមុនវាល្អគ្រូយើងសប្ដងវាអានេះវាតាមឱកាសតាមកាលពីមុនប្រហែលគេទៅសេអញ្ចឹងប្រហែលជាមានពេលនោះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាគ្រូពេលនោះវាល្អអញ្ចឹងណាដល់តែពាក្យអាចារ្យពាក្យបន្តិចនេះមកនេះវាសិតតែចេញមកវាទីលើកូនឲ្យប៉ុន្តែឥឡូវមិនដែរបន្តិចឥឡូវយើងពិចារណាថាអានេះវាសម័យកាលវាបានដើរទៅចុះយើងគូតែកែអាទស្សនៈនេះបន្តិចទៅបាទតាមកັບប៉ិតសភាសិតឬទស្សនៈពីបុរាណកាលមកដែលយើងប្រើនៅក្នុងការងារអប់រំបាននេះថាប្រវត្តិនៃការអប់រំយើងមានការវិវត្តតាមសម័យកាលមួយយើងក៏លើកមើលថាពុតគ្រូកំត្រាប់មាននេះថានៅក្នុងនៃចំគឺចង់បកស្រាយឲ្យឃើញថាធម្មតាមនុស្សកើតមកគឺមិនមានលក្ខណៈពេញលេញគ្រប់10នោះទេ
chẳng vì miền lạc nạ môi khác cứ quạt ở mình bàn ở cục trong trôi như thế chẳng phải là mơ khơi chỉ lo này cả các bác khác nấu phép ở ai dạ bọt này cả định đào chuồng của mình lọ này cứ cầm oi sắc vô tạp ta tạm cử ổn thế hả bây đế cử quạt phí ca chương quạt đào chương chương chẳng dương dương chỉ sắc dương dương mình tao thư ở tầm nào ta tạm để cử như thế bạn ổn thế hả thà cử quạt miền nữa quạt tàu bong sầm nắng như quạt cờ rô si ở chi vừa cam ấy xem xem nhưng mình tàu ở vô đầm rạp tam quạt thế nhưng tàu phát không bằng riêng pro quạt ở cọp ở chi vừa cam rô si nâng đầm bay chín trăm chỉ vật chín trăm công cru sa bọc quạt nâng về về ở sầm rạp thu ở chi phía bọc quạt miền ca plap đầu làng chuôn tay khang chân tới nhưng cả lấy khơi ở cru sliệp bằng pẹt sliệp sầm liệp bằng pẹt mình xong hết paul pe đến ở chung vinh té quạt bị quạt sliệp cả say sliệp cả má có dương mình tao ở mơ từ lời quạt ở từ chuyện chuyện ở những bên này bạn ở những dương cứ ọt như thế còn tai nó không tu sửa lại môi tiết cái tháp bột cứ cầm tráp chỉ bắp cứ ở vô dương dễ lấy chấm ta cứ đặt pe quạt châu sửa lá ban đây là quạt sliệp sầm liệp bẹt cứ mình lạc cả nã xong rồi giống quạt bờ yên nó sao là xa sao bị chia chấm này đang bầm nân ấy giáp bắp xinh xinh để phải lo ao sọp từ tam mây yên anh đang ban đây tháp bột cứ cầm tráp ban đây chỉ bắp để cứ đã áo vậy ọp rum sao là thô ọp rum côn là thô phần mục của chia phần sẽ tại bà nhà cần nên cần lên an nộp bôn anh xem xét cứ dương tàu té chấm này đang đừng ở nó cứ dương tàu té vô tôi bây giờ dương khơi kêu quạt bật ở à cặp cái giá đây đau chong coi mình có bay ấy có dương tàu té vô bố chấm này đang cứ quạt lo lo nó không sờ là bạn bạn phải cả nó không dùng cũng còn tới tôi sẽ nặng môi tiết dương khơi tha miên ở bên bàn chụp bón đi có miên đã toàn môi trường nó cứ là quạt thưa ơi bắt bóng nữ ở cầm sầu thôi đấy nick cứ chửi rượu bọc quần thì bà đây cứ chửi rượu bọc quần thì quạt từ chùa cao chỉ mùi sắc để bóng bàn bị chẹt chứ chung cá ở trong ơi khủ sợ bái bên lúc cứ khác quạt nát thiệt bọc quần khác quạt nát thiệt có tháng bị trong song côn nắng nom anh châu tập KTV đâu về bàn này chứ chửi rượu mùi đấy chửi rượu nắng cứ mà này thập bột bột cừu nắng cứ dừng tập ở cả đây bạn nâng cứ dương bẹp bòn bản nhà nâng chẳng bẹp bòn nâng ở vậy để bạn lực lớn đi nhom trong bị chạy tha ở bột cù cầm tráp ở chỗ bắp cù ở gió cứ nâu tai miên sập bồ lập hiệp bòn tai nhom có đâm nhau từ ở cù từng óc nục nong từ cầm chia tha dương phơi dạng na nục nong ở cầm sầu thô bị chia vẹt dương đại diệt cù dương trâu phật bát cầm sầu thô bị chia vẹt dương bọc cọp từ đó còn luồng ác chìm tâm trâu dương đừng miên côn đầm lại hơi dương nâng phơi ao giờ sông công chiết có đôi chim đôi chiết bao dương từ tua bàn chấm này đằng bật bọc sắc từng óc từ tua bàn chặt từ sáu mươi óc rúm nâng khai từ chim đục